Natay iti dua driver iti motorsiklo iti nakamames a disgrasya jay barangay Riweng iti Ciudad ti Laoag. Basar ti investigasyon ti Pulisya ket na overshoot ti maysa driver ket naidong party kinasanabat na motorcycle rider. Naideklarara a dead on the spot ti dua driver idinto agpapalaing iti balay pag-agasan ti lubon tay maysa motor. Dito may isang motorsiklo agpa laod din dito may isang motorsiklo at agpa daya so Palawag. Ket idjay nga nagdinong parda ka dito nagsinalpok da ito yung tiban ti Ruweng isuga po nang agdaan iti disgrasya mo na nakaipusayan dito duwang driver. Yung paganet-get met ni Deputy Chief of Police Rojalyn Ibe suruten da iti publiko dagiti safety procedures tapno malapdan dagiti kastoing insidente. Inayon anay da mga tungpal iti kinatalged dagiti motorista. May palpalagip ka dagiti motorista tayo ang ronaan na apo ka dagiti agdara-dara iti motor na ti panagan nadda lalo ket ado iti disgrasya tayo iti Laoag lalo ka dagiti international highway kana papaspas nga iti luglugan iso nga may palpalagip ka takwada iti panagan nadda ken naiget met apo ti pinangi-implementar tayo apo dagiti ordinansa tayo iti Laoag ti batas trapiko tapno ti kastagat dagiti driver dagiti mapalagipan da dagiti ti panagan nadda kan kangrunaan apo ti safety da iti panag baybay da iti kalsada. Kadwak ni Gail Pajarillo para iti IFM News, Idol Trainee Reporter Jed Asuncion, Tatak IFM.